iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ado tilakok dito'y marituyang gumatangkan. Kasta ay amaray. Adagatas, dilata, kanda dumapay. Wala niya. Nalakalaang dagita, maray. Ay, maya nga ron ah. Gumatangkan, maray. Sakbay ama ibusan ka. Sige man nga ron, maray. Umay ka. Taagpili kan, maray, itigatangag. Nay, gimulpi ka mo tinitidilata, masidsida. Una, nalakalaang ti presyo na. Nay, dapay gatas, kanchichirya. Nalakala nga road, iso agundawaya kun ah. Sino nga tinaglako king kay tinalaka apresyaw? Sino pa'y ngay? Ni Maricuanang ah. Ay, Iso ano gumatang ka, ijay kanton ayan ni Maricuanang. Dito'y kami pa'y manlasangot iti Teresina yung agtugtugaw. No kayat mo timangan iti chichirya, kwarog. Alah, gumatangkan. Ha? Adalakok a chichirya dito, nalakalaang. Anya day ta chichirya aya. Ay, kat mangkita kan, iti kayat mo. Dagitaman na yaw. Medyo nginginain mo't dagita. Pa'y ngay ako na yung analaka. Basit lang mo, ti alalaag, aganan siyak dita. Kasta aya. Ay, sige man nga raw. Gumatak man nga raw kagawad. Gumulpi kan iti talaw. Tapno ada reserbam. Sige, talom tigatangay. Na, itay ka pa amang mangan iti chichirya. Nakaskas daw ka di angkay. Talo pa'y taginatan mo. May maysan. No kayat mo akat itid kun kada kayo daytoy may isang kay. Ay. Sanak amang mangan iti kasta. Nalakalaing ngamin tila ko ni kagawad ko anang. Ha? Basit kanong amin ti ganansya na kadagiti tagila ko na. Mayat ano kasta? Rumbang lang saan na nga ipangina tila ko na. Un. Nangruna, saan mo't nga agab-abang iti pwesto na. Itamampay, ngayon pababa na ti presyo tila ko na. Un nga raw, iso agundawayang mat ti mapan gumatang angkal. Ay, unan niya. Ay, gumatangak man iti abasto mi amakabulan ka ni Antin. Ang tangarot kwarta, mangkay. Kita am dito 1, 2, 3, 4, 5. Oh, Wow! 5,000. Nagaduti kwarta, mangkay. Ay, umayak man gumatang iti lakom, Mari. Ay, katuan kapitan. Pudno ka day. Nababati presyo ti lakom. Depende mo't lang iti gatangam. Ha? Ada nga mintay nalaklak ha, ada mo tay nangingina. Ay, kasta aya. Aywan, kapitan. Tinasaya at umay kantag pili ka iti gatangam. Mas daawak man, tanalaka ti presyong itan. Nasaysaya at ay nalakalaang ti presyo. Taado ti gumatang. Ay, wala. No nangina, ay awan ti gumatang. Malala. Gumatangak man. Okay, may ibuhusan dagiti lakaw kagawad. Hindi ka sunday ta nga duti umay gumatang dito itirsina yaw. Aywan mo't Anyay, di ka kadipay agpurchis iti lako yaw. urayik pa'y amaibus amin alakok Anya? May mayat no mamaminsan to, ti pa nag-purchase. Ayun gayam. At daman damagat ka da kayaw. Anya day ta? Kano ka di nagpurchis kayo iti chichirya alako yaw? Ha? Tapno mo yaw. Kimulbait kan inimpas dagiti chichirya alako yaw. Awan ti madmadlaw mo itigata sa ginatang mo to yan. Ha? Manipod iminu makitigatas. Agsakit mo tantityan ka. Uray siyak nga road ba daw? Manipod ng anak iti inlutaw. Apay ngay. Agkarasubli akmutan ijay CR. Ay. Madinsamot tinday tutuyang Anya ti kayat mo asawawin. Ay, nangan ka iti inluto maginatang mo amakan. Kastamot tay na sumanubli ka iti siyar. Ay,
Iminumak mo't iti gatas. Agsakit mo't iti tiyan ka. Ha? Amangan mo no day taginatang mo amakan, ti makagapaw. Anya? Angkay, saan ka kadi ama pa ni Jay Barangay Hulita? Awagak ni sekretarya, tayo suti makamu pala ijay. Nay, apa yan? Madi nga minti, marik-riknak ita. Anya? Ay, na po. Jesus, Ay, awampay ni Antim. Manipod nalpas akinan ka, ti impasangom kanyak amakan. Jay, inted mo ay. Ay, madimatan ti tiyan ka. ha? Tirigat na. Ang mga maibos ti kinan ko nga inted mo. Sabi ngay, imposible mat at timakan alinutok ti gapuna. No kayat mo, di padasam mat ti mangan, iti kinan ka. Tano mariknam ti marik-riknak. Ay, diya kaya tangkay. Ah, Ipasubo na kitin no bilang. ay, Jesus, delikado ah. Kasla irwar ko mat amin akinan kun. Ay, Ay. ingkag pa doktora ng kail. Delikado dahitan. Ala, kuyugan na. Kanya nga ti ko na ti doktor. Kwaraw ka. Ikardanag ang kail. Makarwar kamot lang nga dagos dito ospital. Ay, nasayaat no kasta. Kuna ti doktor, mabaling nga dalang impaunig mau, anay kontra iti tiyan mau. Ah, Isungagan anat ka kuma, iti ipapaunig mo amakamakan. ay, sa anak mo't Apolos amang mangan, iti no di komporme dita. Pilpilyak mo't. Ang kail. Ay na, barang may katanda ito. Ay, naimbag man tarimwar kayo matlang nga dagus iti ospital, kapitan? Ay, uwantungan. Kasla na pod po'y sunak sa kano. Ay, kasjay. Isumati imbaga da, ta expired gayam, dagiti kinan ko. Ay, dili kadua. Uwan nga raw. Expired dagiti ilaklakon sa nakagawad ko nang. Ay na pare, naimbaglangin ta nagpaburakak iti bulong nga ininom ka. Kit naikat ti sakit ti tiyan ka. Ha? Uray siya, kapitan. Ay na, kasta unay adanag kaw. Ay, salbag mo't day di akagawad ko nang. Uwin nga rod pare. Amo na nga expired, ilako na. Ay, san ama balinda ito kanya? Idarum ko ni Marikwanang. Ay, masapol asong batan na day ta. Agsagana kaya una nakwanang. Na, taapay mo't akas ta tibagbagam kanya, kwarog. Umay ka no dito'y dangkal inteng kantata ba daw? Ah, Basta mata ni nana tuyang. naiapay ngay. At dabasol yaw. Taglakla ko kayo iti expired. Ah, Isu matlagay manababati presyo dagiti tagila ko yung ha? kwa. Tagayam, expired din. Anya nga iti aramida. Ay, sangun nyo ati inaramid yaw. Nagkunang amin nga glako kayo iti expired. Kasanumat ngamin asan nga expired dagiti tagila ko ni nanakwanang. Kat no nakangin namat ti presyo na iday. Un nga raw, overprice. Iso nga awan ti gumatgatang. Itata nag-expire din dagiti lako na. Imbabanan ti presyo na. Tidakas na, naawis tayo mataging matang. Un nga raw, na may saan na tayo ni Marikwanang. Di na tayo mamaysanitan. Amu tayaw nanatuyang. Tila ang pagsayaatan na tikit-kitaan na. Di nalakit panunutan moten ti pagdaksan ti pada na tao. Ay, surungkaw. Isumenton maminsan. Saan tayo ngagtaltalak kininanakwanang? Uray na babati presyo tilako na. Kitahan tayo pa no expired wano saan. Ay, nakadanon tayo dito tirsina ni kagawad kakadwa. Nay, apay ngay. Nakarikip mo iti tersina ni Marikwanan. Na, kunak man no imbaga ni Kwarog. Imbagak mo't anggail. Ang mga numabuteng, iso nga inrikip nan, kit pimanaw pare. Ha? Kung ngagpaisaw. Ang mga nukasta tinapasamak anggail. Ay, saan ang mabalinday ta, nay? Anggail. Masapul asangon natin nagbasulan na kadataya. Anya nga itaramidan tayo anggail. Ay, sapulin tayo. No masarakan, ibagayaw. Ken ibagak tumutan nga agbalbalay. Matong palanggail.
Biro kan may ninanakwanang. Aw, anya tira aramidan nyo dito paradaan ti Jay, nanakwanang. Kwa raw. Why, kunan niya ang kalintay, agsasarita kayo kanaw. Kwa, ay jak masango ita. Tagbakasyon akbe. Ay, sana mabalin nga bakasyon kayaw. Ha? Agungat ni ang kalintay, no diyo sangwan tinagbasulan yaw. Anya, tanya ko mati basol ka. Basol yo ti panaghila ko yo iti expired at agila ko yaw. Anya ko mati basol ko. Katisoda mo ti gimatang. Una, tasanda mo't amo nga expired gahayaman. Anya, Iso ako muyog kayo ita kanyat, no diyo kaya ti madaksan. Apay akas la itartarayan na kami, marikwanan. kwa nga may. Mabuti nga. Ngamin, kaslarautin dakmaut. Naa. Ay, saan da ka nga umay rauton? Ay, kwa, kapitan. Umay da ka lakasarita kan bagbagaan. Kapitan. Ay, manupay, karton, dagiti expired at agilakaw. Jak amaw, kapitan. Kita am ngamin, no ag-expired din tilakom. Kwa. Ay, saan aday ta agilaklako ka? It expired. Uno, ingagaram, tapno ma-dispose mo, dagiti lakaw. Kwa, kapitan. Kasyandak kuma. Pakawanan daklakumhan. Warning ang dakapaylay ta, kagawan. Ha? Oras nga ulitem tumanay. Ay, agmulta ka iti dakal. Kapitan. Ken, iparikap men ti tirsinam. Nalawag. Ay, oo na. Nalawag, kapitan. Nasayata nagkinaawatan tan, kagawan. Ay, oo, ikarik. Jakton ululitan ti inaramid ka, kapitan. Ay, kagawad ka pa'y ngaron. Hanggang si katidada ulo iti maday. Ay, paliwam day ta nga ugalem, kagawad kwa na. Ay na, kagawad kwa nang. Di yung amin iraman nga ilako dagiti mako na nga expired. Nang runa unay timakan, tapno awan madaksan. Ala sigay! Ditan! Tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid, ken iti direksyon, Virgie Puglay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Joper Anas Basit, sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangat. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Adda nakitak abakit nga aging pipintas maray, ay nasabat ko itay dita kalsada. Italaeng anakitak. Ang mga no ni Maria, nga ante ni Violet. Ha? Aging pipintas mo, dayjay abakot. Uy, di kag sasaw iti kasta. Ang mga no ada makangagkan ka. Uray pa'y idanon da. Tatalagamot nga aging pipintas dayjay abakot. Naragsak apan nakaamamukan ka, friend Maria. Kasta akmatkan ka, friend Banang. Naragsak ka, kaputada dagos gayam ko dito'y kabildatan. At tuyot ti merienda tayo, nanabanang, Auntie Maria. Sige, friend Manang, agmerienda tayo pa'y. Ay na, nagimasen ta merienda tayo. Ay, wow, nana. Linuto mi ka ni ante. Spaghetti anaimas. Saan ka nga agbabawi, amangan? Kasla na imas Naimas at talaga, friend. Sige, ramanam. Ay na, agyamanak, friend. Kayat ko mapasyar ti balay mo, friend. Kalpasan ti panagmerienda tayo, mapanta ijabalay.
Apa na kami suot ka asimbang pahituyang. Kasano mga main, kat kasla dinak nakita ni Banang Banangan, idilim mabasak ijay paraangan ni Violet. Kay, Nakitak ni Mari Banang, ngem dinak pa inayaban. Kaya't nalang amabukudan tay meriendada. gapo iti merienda ti pagkaskastaam. Nagiimas tay meriendada. Kaya't ko aramanan. Apa nga ron adi nakainayaban ni Violet ngay. Nakatalikod da iti kadwana. Ni Banang Banangan tinakasango kanya. Iso anak kita na. Anyaya ti merienda da. Kasla nga rod ispagitay tay nakitak iti lamisaan. Di agluto ka iti spaghetti. Adaya kwartam ngay gatang kaw. Awan. Samo ko na gumatangak, ngam awan magayam kwartam. Ay kat inka umutang iti tersina ni Mari Juana nga. Barang pautangan na ka. Asino nga ije nakitak akadwa da maribanang kan Violet? Ije paraangan ni Violet. Ang mga nutay ante ni Violet. Inyam amo matla kanyak ni Violet dayjay. Ay, adan sa mabalin na itibiyag dayjay. Kasta aya. Wan maray, panagkun akit nasaya at mati ugali ni Maria. Agin sasaya at laang nga. Ay wan, nagbalin matan a friend ko ni Maria. Inmay dito tersinak, kat nagsarsarita kami. Aya, ay sus maray, di ka agtalagan kwa na. Gaputa amangan no agin sasaya at laday jay. Ay, uwan gayam, anya itayin di gatgatanga mo. Ay, utangak maray. Tay aramidak nga spaghetti. Awan lakok nga spaghetti. Kan sa anak pa ila nga agpautang ita. Naskan nga agbayad kayo anak kautang, tanay. Kurang tipang sakadak iti lakok. Timaro kit di ati kinaimot mau. Ay makamu kano anya ti kayat mo nga ibaga. Basta sa anak nga agpautang. Oh, atoy. Agtsaa ka pa'y, friend. Agyamanak, friend. Ay, pasensya kan dito'y balay mi friend Maria. Ngamen, nanumulaan. Sana bale, tanadalos mat. Ayan nga ni kapitan nga asawam. Ay na, awan ita, friend. Napan ijay ilay. Nagkasangay ngamin ni Apo Mayor, kat inawis na amin a kapitan. Kasla kayat ko ti agbayag dito'y kabildatan. Kay kayat ko dito'y tapres ko ti angin. Sana kasla ijay syudad nga adala taasok ti lugan. Ay, kat, wan friend. Kayat ko ti agpasyar, friend. Kuyugan nakman inton bigat, tagpag na pagnatayo. Ay, wan sana balay, taawan mo't aramidak inton bigat. Saan nakamakuyog ni Violet a kaanakak, tamakumikom iti laundry shop na. Di, siya kunti mangkuyog kan ka. Awan problema. Marikwanang, dimmagas kami dito tersenam, taawisin da ka nga agpasyar. Agpasyar? Papanantayaw? Agpagnapagna tayo laeng, friend Kwanang. Ipasyar ta ni friend Maria dito kabildatan. Ipanta, ijay turod. Ay, ala mabiit lang nga ron tamang rikepak iti tersina. Nay, sa dino ti papanan nyo atalaw. Ingkam agpasyar. Ipasyar mi ni friend Maria. Nay, katsika nga ay maritoyang sa dino ti papanam. Taadaman en igam mo asilupin. Anya ti isilupin mo? Kal inak agsapul iti talbos Taimbagla si daun mi kinibadong kaw. Kastamlatan aging gaita. Day talaag daw dawat itimula ti sabali ti ammo. Uray tasan mo't asika ti pagdawatak. Mala, intayon tadyak kaya ti mataktak. Sige, intayo nga ruda. Ingkamen, marituyag. Ingkayo lang nga. Naglalastog kayo. Gaputan takadwayo nga agin pipintas ka nagin babaknang. Ha? Ay, siya ka di tidakdakamatam? Ay, di mon italtalag, friend Maria. Intayo kit din. Ala, intayon. Tapanawan tayo da ito'y bakit? Ako namlano asino anapintas.
balikas. Sige ay, ipasyar na kay Jay Turod, friend. Sige ay. Dayon. Na. Di da payagaways. Pwe! Daya banang-banangan kunam lano saan nga dadawat iti mulat sa balay. Ha? Kadayay mo't akwa ng baa. Kunam lan at sino nga damag no anya ti selopin kaw. Pwe! Kunam lan at sino da. Ha? Nay, da kayo may kay tamasabat kaw maribanang, marikwanang, nay, adapay kadwayo ang napintas. Ay, good morning, pari Badong. Papanam, kabadong. Napan ko kinasarita ni Mang Dalmas. Daday paramid na kanyak akulungan ti manap. Ay, anya nga tinaganda ito'y kadwayo ang napintas, maray. Kayat ko timbalikas mo, friend. Anya itayan tinagan mo? Ay, Badong, tinagan kaw, napintas sa adayan. Magustuwak man ang daytayong balikas mo. Napintas adayag. Pudno mo ngamin ang napintas ka. Ay, Maria, tinagan na, pare. Maria Gayam, tinagan mo, napintas adayag. Awagan naklaangan iti friend. Kat kastama tiyawag ko kan ka, friend Badong. Ayun friend Maria. Ay na. Mala, umay kang arudan, kabadong. Ta ipasyar tayo ni friend Maria. Ayun sige, intayaon. Agad makunam ditaw iturod, friend Maria. Nagmayat dito eh. Nagpresko ti angin. Makaay-ayo. Ayun presko talaga. Agtugaw ka pa lang dito'y karuutan Taurayin ta da marikwanang kin maribanang anapan nangala iti taraon. No apay ajak nalaglagip itay. Talagitugot tayo laangan. Tapno saanan amabanog dagiti dua. San apalay, takapailan dalat tatimag na. No kayat mau, kit mapantapay iti asidag ti karayan. Ay, dito'y tapaylaan, friend. Urayan ta da friend kuanang kan friend banang. Ag-picnic tayo dito'y. Sige nga rod, friend. Ala, agtugaw ka pa'y nga rod titoy. Ta mga ramidak iti paglinungan tayaw, inton mangan tayaw. Nga main, nadarang taon ti inay. Violet, apay, napananjay kadwam dito'y balay mau. Napanda nagpasyar, nana. Ag-picnic da kanaw. Kat kadwada ni Tata Badong. Ha? Kadwada ni Badong kaw? Nana. Nagbati da adwa ni Auntie Maria ijay turod. Tadanana ba ng kananakwanang? Imay da diti balay. Tamangala da iti taraon, apagsasangwan da ijay turod. Anya? Uray ni Badong kaw? Kadwada? Ha? Kasano ana pasamak dayt ha? Nasabat da nga ron ni Badong Mau, nana. Kat inawis da. Ngamain, maragsakan ka nun ni Auntie Maria kankwana. Tanasaya ati pa nagsasauna. Ay sana mabalay! Apaya kadwada ni Badong kaw? Nasauda na nabanang, kananakwanang. Adi nakakanukayat ni Auntie Maria nga agbalin a friend. Na, anya, apay ka na? Basta kasta, ti kunana ka no, nana. Di nakakanukayat agayam ni Auntie Maria. Amangan, no ada nakasairan na kan ka. He? No saan, di saan? Anya ko ma? Yak ang tatakaw! Insagana konti ka ng tayaw. Mangantayon. Ay, imbaglaangan, taada linuto ni Violet. Ado, tilinuto na. Talaga analaing nga agluto ni Violet. Amuyo, magustuwak ti ugali yo. Ngamin, awan nakasairak anang ko kada kayo. Isu akayat kayo agagayam. Ay na, pagyamanan may, friend. Maikawa kalakit di ano agsubli kay jay syudad, friend. Apay, kaano kaya nga agsubli jay syudad, friend? Di ka pala agtalinaad ditoy. Saan ang mabalin? Gaputad na negosyo ki jay syudad. Ada restaurant ko. Imayak la dito'y gaputa kayat ko ti agaliwaksay.
Ay, adagayam restaurant mo. Ay, anya nga tano ayaban na kami nga agtrabaho ijay, friend. Uray, tagain laeng no iso. No kayat yulakit, Didi, mayat. Isurot kayon to ijay syudad. Ay, uray siya. Umayak, Mike. Na may awan trabaho dito'y kabildatan. Tamasado, tagagbangkag. Duray tagabagkat ti trabaho. Awan parikot. Ala, uray siya. Sumuro ta kada kayaw. Ngam, at pasyarak laang. Ngamen, jak mapanawan ti tersinak kan trabaho diti barangay. Naragsaka ka makaamam mo kada kayo. Ipasyar kayo ijay syudad. Ketsak ti makaam mo iti gastos tayo. Why, tuyang. Isaganam ti kawaskaw, ta sumuro ta, ijay syudad. Panawan nak di tayo. Inakagtrabaho. Agbalin abos may ni friend Maria. Ay sana mapalain, saan ka sumuraw? Tapay, Basta saan ka sumurot iti dayjay amang limlimo a tao. Di mo amaw no anya ti ginatao na. ay basta sumuro ta. Kadi nakmalapdan. Agpasyudad kaming tao, inton Sabadaw. Ay! Mang limlimo a bruha! Nagkunakan ka ngay surot mo ni Badungkoy jay syudad. Apay, agusto ka kin ni Badungkaw, ha? Anya ti sasawam. Jak kayak ngay surot mo ni Badungkoy jay syudad, ha? Di mo agawon kanyak ti asawa. Nanatuyan, anya ka niti sasawam, anyang agawan. Bagbagam day takadwam a bruha, bayulay. Nga may impostor day ta. Ala, nanatuyan, anya ka din ti ibagbagam. Agasam, kayat na nga isurot ijay syudad ni Badungkaw. Mapanag trabaho ijay syudad ni Badung mo, nana. Ay, jak kayat! Tano saan ko magargaryan dito a bruha ni Badungkaw? Saan ko masumurot kan ko na? Violet, papanawa mo da ito'y atao. Taamangan no anya ti maaramid ko kankwana. Ala, agawid ka, nanatuyan. Di kagsapul iti apa. Taama nga no si kanto matlaang ti madaksan. Ay! Saan ko nga trasan day ta bruha? Gargaryan na ni Badungkaw. Iso nga ita, di na kun patpatyon ni Badungkaw. Kat kayat nalatati sumurot iti daytoy a bruha! Nagkunaking kaamapan mo apain ni Maria. Ay mangibabain ka talaga. Kalpod no mga main. Siguro, ginargari na ka. Iso akayat mo ti sumurot kan kwa na ijay syudad. Naglawag mo timbagak ngagtrabaho ak iti restaurant na. Dua kami kundi Maribanang. Basta saan ka sumurot kan kwa na. Tanusan, uray saan tan ngagkit-kita aging gak panungpalan. No saan di saan? Heh, makauma ka. Nakasagana akon, Marikwanang. Dinagas ka. Taaggidan ta ama pandita balay ni Violet. Wan maray, nakasagana akon. Itay pa'y anang rikupak di tatirsinak. Sige nga raw da. Di ka ba dong? Umay nga ta talaga. Ay, Jack mo mare. Amangan no saanan, ta saan apalubusan ni Marituyang. Ay nagalas talaga ti ugali ni Marituyang. Tainapanapay ni friend Maria. Hintayan. Pare ba dong? Aday gamo apak. Wen maray. Hintayaw, di tabalay ni Violet. Ang mga no agur-uray dan. Ayawanan Violet na pandan. Di na kundanggan ni Badungkaw. Simurot latay ti bruha nga antay. Nagalaskit din ti ugali mo, nana. Isa siguro akayat nakapanawan ni Tata Badong ta nagalas ti ugali. Mas kinayat na ti simurot ka ni Auntie Maria. Huwag nga raw. Ay, basol na niya bruha Maria. Ang mga no din na konsoblian ni Badungkaw. Ay, wow, nana. Talaga adi na kan sa sublian ni Badong mo. Ay, Badong ko, aya. Apaya pinarawan na ngang may sa. Apay Badong, aya. Oh, adto
yan titangdan nyo. Badong friend. Friend Banang. Ay na, agyaman friend. Nagsaya atay. Agtrabaho kayo latay di restaurant ko. Aginggat kay kayat yo. Ay, one friend. No siyak, jak kayatin ti agawid di kabildatan. Di tuyak latan. Ngamin, jak magustuhan ti ugali ni tuyang kaw. Adda ka magaya man marikwanang ni badong ko ngay. Ay, di na kaya ti agawid ditoy. Ta di na kano kaya ti ugalay. Anya, Isungag balbaliw kan marituyang. Baliwap tinagala sa panagsasaom. Agasam nga'y dagiti imbagbagam ka ni friend Maria. Imbagam nga impostor, amang limlimaw. Imbagam pa'y aginargari na ni Badungmaw. ha? Amaw, maray, nasingpad ni Maria. Kan nagadutin inted na kada kamay. Bangbanglo, kawas kan dadumapay. Uray ni Badungmaw, ilikan na iti adaw. Kan dakal ti sweldo da kan ni Maribanang iti restaurant na. Ay ikwa. Kayat ko kumamot yung trabaho itay maray. Nawan saan nakaakayat nga awatan ni friend Maria? Kahit kano nga ron nga agawid ni badong kaw. Naku na, adinan kayat ti agawid ditoy. Kay kayat na kano ni jay syudad. Tanagalas kano nga men ti ugalin. Di na kan kaya tasublyan. Ay, badong ka! Ay, badong ka! Agawid ka kuman. Agbalbaliw ka! Ay, badong ko! Ay, ay na to yang. Baliwam namin tinagalas a panagsasaom, tapno awan mapasakitam. Anyang ita, di nakan kayat asubyan ni badong mo. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Fergie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, una yun, Banang. Agkaiwa na nagitibado dito salas. Sweater, short pan, kamison, ay nagalas. Nay, adda kamot gaya man Enteng. Mabisinak nga ro din, iso ang nagawidak. No kasta, agluto ka nga rod. Di ka nagluto? Kita ka dito'y balay. Sakit agkaiwa na nagitibadom dito'y salas. Nagsukatak nga rod dagita. Nagsukatan? Apay adi mo ipan, iti ayan ti malabaan. Ay sikang tulatan tarumwara. Ay, agluto ka pa, ita mabisinak, nay. Sikang ti agluto, taura siya kat mabisinak. Manganak pa'y sakbay arumwara. Isimpamon dagito'y nangananta, Inteng. Ken, aginaw kan tumeten. Siyak ti nagluto, siyak ti aginaw. Masadutak nga rod. Ken agrubwata kon tarumwara. Papanam aya. Mapanak ijay balay ni Maridal Masya, taingkam agtong 8. Day talater aramidam. Manula ang matitayame, 5 pesos. Asawa na ka ti kapitan, agtong it ka. Imbis nga anawaam ida. Ay, day tala ang matipakaragsak. Ala, aginaw kan tarumwara ko. Nay, Maribanang, papanam. Ay, si kamat gayam marituyang. Abangan no kayat mo ti sumurot kanyak iti balay da Maridal Masya. Intay agtutong 8. Ha? Tung 8? Wen, Mare.
Pagay-ayaman laeng. Ay, sana ka makasurot kang kamaray, tay nakaglaba. Napanagimatang kinimarikwanang iti sabaw, taglaba kita. Bay amon day talaba, Maray. Umay kakit din. Tainta makitong Saanon maray, inakpay aglaba, tapno adda isuot ni badong kung agtrabaho. Ala, inak nga rudan. Nasumok mo matan, ti agtong ay maray. Ay, wen, Marituyang. Day talaeng mat ti pagliw-liwaak. Kahit nangabakan. Wen, Maray. Adda mat 300 pesos nga inabak ko Tasag lilimalaeng mat titaya. Aya, malaing kan maray, tay nakmeten aglaba. Ikanak man iti sabon a paglaba kagawad, ta aglabaak. Sikat ti aglaba, kapitan. Rimor mo ngamin ni Banang manin. Mapangkano aglakwat siya. Mapansiguro makitong Un Sa bagay, liwliwada laang matkit di awam mutin mararabin na trabaho iji balay. Siyak mo aminain. Aya, Siyak itati aglaba. Ilabak, dagiti naurnong abado na. ala kasta talaga, kapitan. No saan amasango ni Maribanang ti aglaba, desikan ti aglaba. Makabanog mo, tasyak amin ti agtrabaho iji balay. No naglampaso akpay. Lampasaw? Kabailam ti aglampasaw? Kawin. Aya. Ay, ala, mabitla ang taitid ko ti sabon, taingkan aglaba, kapitan. Aray! Dumagas ka pa dito parangan. Apay ka di pare. Humay ka pa ang mirinda. Ada merienda dito parangan. Pansay, kan soft drinks. Mangan ka, pare. Ay, apag iso pare. Mabisina kon. Magmerinda ka lang, pare. Takaslan, nabanog ka pa'y. Nagapamaya. Iji abagatan. Napangko kinita ti kanal ijay. No nadalos wano saan. Ala, magmerinda ka pa'y, pare. Tuyang! Mangyag ka man pa'y dito parangan iti kapikan pansay. Tuyang! Kumusta ngayon ni Marituyan, pare? Nagagat ka din? Ay, wala, pare. Pirme. Iso ti aglutaw, aglaba, ken agdalos dito'y balay. Ay, imbagman? Katsyak may, mapanak iti bangkag may. Uno dita garden may. Uno saan, inak makitagad, no da pakitagadan. Ay, mayat Ngamkit day, agtintinulong kami iti trabaho. Ay, imbagpaikin ka. Siyak ngay, kanayaw na ka mabandog iti trabaho ta, trabaho amin. Apay ni Maribanang di nakatultulungan. Saan? Ultimunto pa'y badbado na, siyak ti mangilaba. Apay ay. Ay, masadutak ko na no, ibaon ko. Ay kasi ka mangarod Taurin na banog ka, si kapay lang tagluta. Uwan nga ron paray. Anya nga teraramidin na. Mat maturog. Kung saan ka, makitong it. Ayun na yan. Iso nga agparikot paray. Kaya nagsadot ita ni Banang. Ultimo aginaw. Ay, di na maaramid. Siyak aminin. No kasta sigurado nga wan agluto iti balayaw para iti pangaldawan nyo pare. Wala. Tauray ada ni Banang ijay. Saan nga agluto? Urayan na, asyak ti agluto. Ay, masapol nga ron nga da katulungan nyo Ay, iso pa isulduhan. Ano sa kun? Ura siyak amin ti agunay. Ay, urayam nga ron tayo ilutluto ni tuyang ko pare. Tamang yawid kan taon iti kanam. Take out? Ay, kadwa na. Ag-take out ka. Dinangdang anasagpawan iti ikan. Ay na. Nagimasain. Wow, na wow. Ay, kadwa na. Inapoy, kinsidahin, titik out mo pare. Naimbagman ta saan kamot amapan makitungtong et Maritoyang. Saan maray, good girl akitan. Imbes ama panak makitungay, agdalusak laengen ijay balay may. Ay kat kasta tinasayaat. Ngam ni Maribanang, kanayon amapan makitungay. Naimbag kumamait no nagagat ijay balay da, ngam saan mo, tani kapitan amin tagtrabaho. Na, kasta? Wun maray, mangan ken maturog laeng ter aramiden ni Maribanang. Ay kat swerte na tasaan amabannog. Tikonam kiday,
Sa daut ni Maribanang, tauray na banog ni Kapitan ang naggapo ijay talon na. Isupay lang tagluto iti kananda. Idento tawan mo't ar-aramidon ni Maribanang. Ahay, day tati maday. Kas itay agsapa, nasabat ko manon ni Maribanang, mapanmanon makitong ay. Ala, anya nga ron ngay, makaamiris to siguro ni Maribanang. Sapay ko alain na kun maray, pinadigwan ka laang iti dinengdang. Ay sige, Maray, katagyaman na. Ay nanabanang, ada nakaibaga kanyak asadot ka kano. Ha? Wen, kasta timbagada kanyak. Ultimo underwear mo, ket ni Kapitan Timangila ba? Apal dala kanyak dayta. Ha? Sobramot? Agraman underwear mo, ipalabam? Kahit, anya ko ma. Sadot ka ngamin. Dahil tala makitungtong iti ammom nga ramiden. Ay awan bibiyang da. Biyag ko daytoy. Jay biyag dati pakibiyangan da. Saan kat ati biyag ko? And kain, apay adi ka nagluto. Mabisin akaon. Nanganakon. Inibus mo timakan. Di nakintedaan. Ay, jak nagluto. Nanganak iji restaurant, iji kanto. Katsak ngay. Di na kon pakanan. Agluto ka ah. Ay, inka agluto. Mabisin akaon. Ay, agluto ka, no kayat mo timangan. Kaya't mo timabalunat. Awanan, tibalod. Na, Indulin ko na. ay, inka agluto, wano saan? Ay, saan? Ad- Mapanakot. Ah, Ay, hoy, entay! Agsubli ka ditoy! Inka agluto! Pari Badong, nakitam ka din ni Inteng, amangan no nasabat mo itay. Ay, saan maray? Kapaya. Pimanaw nga rod, katjak amo tinapanan na. Ay, sapay mabisi na kon. Mabisin ka? Di agluto ka? Masadutak nga rod. Isuan ni Inteng ti ibabaon ko. Ang rimwarkit din. Awisan ka kung may balay may amangan. Ta sigurado nagluto ni Tuyan ka. Ang saanay. Ha? Ngayon, sadot kamay. Sige, inakaw. Panawan kan dito'y dalan. Ay, pari Badong, umayak mo't ijay balayaw, tainak makipangan. Sige Badong, agtugaw kan. Wag, Tuyan. Katsi ka mo Maribanang, agtugaw kan at tamangan tayawn. Word, Maray. Badong, ikak da platom. Aha. Nag-sweet kan, Tuyang. Pagsirbian ka Badong, tanagagat ka ngagtrab-trabahaw. Puray si ka, Tuyang. Nagagit ka, mate. Ilabam ti badaw, ken ilutuan na. Ken agdalos ka dito'y balay. Isa nadalos lang tato'y balay. Badong, tapno naragsak kalata. Ag tinulong ta iti trabahaw, tapno awan ti parikaw. Takasta ti akasawa, ag tinulong iti trabahaw. Win gayam, agsweldo aktaw inton bigat. Tanalpas kon tay kontratak ka niton magdaw, apanang dalaw si taglawlaw ti balayda. Dakkel ti sweldaw, iso rumwarta inton sabadaw. Intag pasyar. Ay na, nagsaya atin Badong. Igatangan kay ti duster mo, Tuyang. Ay, thank you, Badong. Ay, itay pa'y adumdum nga gak kada kayaw. Nagsuwit kayo matay. Wan maray, kastoy kamitan kani Tuyang. Naragrag sa kamay, no kastoy asweet kamay. Kun, naragsak kami nga agtintinulong iti trabaho, Maray. Iso asi ka maray, tulungam ni parinteng iti trabaho. Kasi mate, mabanbanog lang aro din nga gapo iti talon niya, wino iti barangay hall. Sakit mabisinan pa'y. Ngam iso pa lang mate, ti paglutuan. Idinto tawan mo't aramidan. Kinapudno na, Maray, saan anaragsak ni Kapitan? Nga main sadot ka kanaw. Taultimo underwear mo, ka ni Kapitan Timangilaba. Ha? Agagit ka, Maray. Tapno naragsak kayaw kin ni Kapitan.
Apay maribanang, sumipngetan, ngam di ka pa'y laagawid ang mapanagluto. Nakaluto akon. Itaypay. Umay ko nga ron urayan dito'y ni Inteng. Ay, malagip ko ako na itay aldaw, nga agyanan iji balay ni Kwarog. Ha? Wan maray, inmay ngamin gimatang itibawang kan sibuyas itay aldaw. Agyan ije balay ni Kwarog? Wan, impaigamgayam ni Kwarog kan kuana ti susi ti balay na. No kasta, saanan nga agawid ni Inteng? Amang ano agyanan ije balay ni Kwarog, gapaw ta sadut ka, maray. No kasta, dito'y kan balay ni Kwarog nga agnaed. Uwin, may kunto alain dagiti kawus ko, tadi tuya kon nga agnaid. Kauman akon nga asawam. Una, agsinatapay lang iti pagnaidan. Tano si Siak, sa anak ko na mabanog. Ngamno kadwa ka, ay dubli ti banog ko. Ta ilutuan ka lang arodan. Siak pa'y ti aginaw ken aglaba iti kawus mo. Kwa Inteng. Sige, agawid kan ije balay. Sana balit aggagut akon. Ginagawa yan, hindi sinasabi. Inteng. Sa anak asumurot kun ka. Noon nakaluto akon dito itinaimas asidaak, iso adituyak pa'y. In-enjoy akon amangan asaan ka akasangok. Agawid kan Inteng. Ay, nagluto ak matla ang ije balay. Dituyak nga rod balay ni Kwarog nga agnaad. Kasanon, no sumangpat ni Kwarog ang nagbakasyon ije Isabela. Dito'y kamin adwa. Ah, Imbag ni Kwarog ta agluto. Sika nga, sadot ka. So nga agawid ka, sa anak asumurot ka. makitam day ti balay me, mariko anang. Anya ti makunam. Nakadaldalos, maray. Sakit, kabarbarupay day ta kurtinam. Ay, nabayag daytan aginatang ko, mare. Italang amin ang nagsukatak iti kortina. Tamasadutak nga rod nga aglaba. Ikaw, kasanungay, saan pa'y lang agawid ni Kapitan dito'y balayaw? Ay, saan pa'y, mare? Ay, maikawak iti kaawan na dito'y balay. Kan mabainak iti sa asawan ti tao. Asadutak kano, iso apinanawan nak ni Inteng. Wan, kasta ti chismis ita dito'y barangay tayaw. Aday tala kano agtungtong ti ammom nga aramidan. Ibabain mo la kanaw ni Kapitan. Ay, insardeng ko ti agtong 8. Kas makita mo't, nakadaldalusan to'y balay me. Kan, intuloy ko ti aglako iti beauty products. Ay, nasaya at no kasta. Ay, wingayam. Nagluto ak iti naimas a merienda, mare. Agmerienda tapay para manan ka iti naimas a merienda. Iso nga inayaban ka dito'y balay. At tuyin ti bayad ti inorder ko anabang lo asabon ken siyampaw, maray. Ay, agyaman ak, mare. Ang sakbay amapan ka, para manan ka pa'y iti kankanen alinutaw, maray. Ay, nagagat kamutan ang nagluto iti kankanan. Wun, maray, aggagat tayaw, tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Ay, wun, husto ka. Kan uray ni Badungkaw, nagagat, maray. Malaksid nga agbangkan, at dapay mula na anak nateng iti aglawlaw may. Awan makuna kin ni Badungkaw. Ay, gimagutak mutan, mare. Iso asapay lakuma, taagawidan ni Inteng. Numapanagnakan nan ang nagbalbaliw kan, maray. Sigurado nga agawidan. Mala, umunag ta di tabalay, maray. Taintaag merienda iti kankanan. Inteng, saan ka kadipay nga agawid ijay balay? Kat nagbalbaliwak mutan. Saan? Kaya't kung tagmay sa. Kayat mo asawan. Talagaan na umakan kanyak.
Basta kayat ko ngagmay may siya. Jak kayat ti adamang mamandar kanyak. Ay saan kan amandaran? Ah? Ta siya kun ti agluto kan aglaba. Kan aminan at trabaho ijay balay. Basta jakon agawid. Agawid akto ano kayat ko. Ay, agigyan ka iti saan mo abalay. Na, sa nabali ta balay ni Kwaraw. Ay, kaya't asawan day ta inteng. Di na kun kailiw. Naikat nga ron ti amor ko kun ka. Gapo iti kinasadot mo. Nagbalbaliwak nga ruday. Basta. Kayat kun ditoy. Kayat ko tagmay may siya. Iswa ditoy akon balay ni Kwaraw. Ay, anya lang ti sawan dagiti tao amakitkita da nagsinata iti pagyanan. Awan bibiyang ko. Basta siya. Ararami dagti trabahok iti barangay. Ang inteng. Ay agawid kan. Jak sumurot kun ka. Ah, Agawid akto inton kayat ko. Naikatan ti amor ko kun ka. Ay nanabanang. Unayam latan ti panagsubli ni Kapitan. Ituloy mo ti agagat tapno may ayokan ka ni Kapitan. Ala sigay! Dedan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Buclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyaya ti tantanawam di tatawa. Ni kumari kwa nang nagadumot tila ko na. Uray nala irwaran dagiti daduma alako na. Kit anyangay ti pakasikuram dita. Bumak ng samot at talagang day ta ako marik abaak. Kahit dim kayat abumaknan. Ay sana mabalain, jak ito lang. Nasken asyak laeng ti bumaknang. Kasano kumabumaknan ka? Kit awan mo't negosyo makasking kwa niya. Ay katag negosyo akmat abad haw. Ubay kayo nagatang itilakok, aman mantika, kaskadaas asukar, nalakalaang tilakok. nalakalaan ko na, Maray. Kituan maray, kita man nagaduti umay gumatang. Wingarod. Manuti katangam. 2 kilo nga sukar, kagawan. Maribanang, mabitla ang taagla ko akpay. Sige laeng, Maray. Nakagatang ka ka din, Maray. Saan pa'y nga road, Maray? Tanagadumot tilaklakwan ni Marikwanang. Umayak kumamo gumatang ka. Ay na, nasken ang makipila ka, Maray. Tanagado ti aggatang ijay tersena na. Masapul nga agpila pa'y. Kat kunapay ni Marikwanang a first come first serve ka no. Ay, Maray, bumak ng samot ni kumari ta akwanang. Kastamot nga ron ti pampanunutay. No bumak nang saan natantaw nga amaw. Sigurado day ta kastamot dagiti daddo maabumaknang. Saan danton nga amaw dagiti gagayam da no bumaknang da. Maray, adda pampanunutot kay. Anya ngay day ta pampanunutam. Agla ko aksamag. Kaya't mo asawan, agkanti na kamay. Ay, kituan na. Tasyak taw ti umay paggatangan dagiti taptaaw. Agsao kamanan ako nakmaray. Ket nungay ibagakmatkan ka, akayat ko mati aglakaw. Tulad kamal. Enteng.
Nakagatang kan iti rekadaw, iti lutwon asidaan. Ay, saan nga, Rod? Na! Tanagadumot ti aggatang ijay tersena ni Marikwanag. Isungarod ajak kayat ti mapan gumatang, ta nagadot tao. Jak maano sa ti agururay. Anya nga ta, no aglako akmay. Kumpitin siya ni Marikwanag. Ay, dakas aya. Sigurado, syakto ti paggatangan dagiti tattao. Marituyang, agdamagak manlaeng kan ka. Anya dayta, Maray. Anya day taan aramidan ni kabadong dita sangwanan ti balayaw. Dayta. Tersinak, Maray. Anya, aglako ka betan. Kag si kalaang ayat kayat na ti bumaknang. Kompetensyaan nakpailaang mat. Ay, kasta talaga, Maray. Anya nga ruti ilakom ngay. Ay, kat maamuam to Apay nga ibagak ngay. Enteng, kayat ko analawa dayta aramidam at tersenak. Na, ay masapul analawa. Anjat ilakom ngay. Kita ang minjar aramidan ni pari badong atersena ni Marituyang, naglawa. Ado sigurot ilako da Di ado mati ilakaw. Sapay narigat ti agkarpintero. Ay, agan anos kakade, Enteng. Tainton bumaknangak, ibingayan ka. Ay, Marituyang. Anjat aramidam. Ay, awan, Kapitan. Itay pa'y anadlaw kong aglemlemeng ka di talikod ti kayaw. Sipsiputan na. Ay, kwa? Ang mga nod na sipsiputan. Awan, Ay. adaya mo. Kupya ang sabi dati aramidak at tirsina ni Banang. Saan mo, Kapitan? Ay, awan kinupyan Bawal ti agkupya. Apay ngay maray. Palawa mo't apalawa day ta ipapaaramid mo at tersinam. Kag adugayam tilakap. Pinalawaan kayon samutan ka ni Maribanang. Anya kumangay ti bibiyang kukunkwana. Di ko na kuma, saan nyo atuladan dagiti lakaw? Di naman isuro, no niya ti kayak ko nga ilakaw. Ay, nabanug akon, puston. Nagado nga ipapaaramid mo. Sa mo mo ilapasukatan. Akit kita ngamin JR aramidan ni pari badong atersena ni Marituyang. Ay, saan ang masapul at tuladan? Aglako kakit din. Siyak ti umuna abumaknang kadagiti kukumarek. Dahi tanto ngamin ti pampanunutan. Iso nga ron nga aglako tapno bumaknangak. Ala, agpanunot kan, iti ilakon. Aglaklakaw ni Maribanang? Kas makita mo't maray, imakaran ije tersina na dagiti customer ka. Iso malagayam anak kapanimid ka lang, andito tersenam. Ide, dito tersina kipaggatangan damin. Ngam ita, siya kon tinaawanan. Wan nga raw. Kasanumot ngamin maray, kita amot ati aramidan ni Kapitan. Ay, umay ka ditutungan. Agatang ka ititirsi na ni Banang. Anay ko, ag-iguyot ka pa nga. Umay ka nga ron agatangan. Apay, pinilitan tayo gumatang. Imposible nga awan gatangam. Imbag kumamat no, matawaran tila kuyo. Nagngina. Ay na, Inteng, bumaknang tan. Masiguradok dayta. Bumaknang? Puro barya ti bilbilangan. Iso dayto'y matirugay ti panagbaknang ta. Kasapulan amas adu ti gumatang. Agayab ka ngamin Una, dasken nga dito'y tirsin ang ti paggatangan da amin. Apay nga tamaray. Awan mo't ti gumatang kadagiti lakaw. Saan mo adamagan kanyak dayta, taoray siyak, dayta mo't laang ti saludsod ko. Amin mo't nga gatang, mapanda di tatersina ni Maribanang. Ningamin Kapitan,
Agiguyod iti aggatang. Ay saan amabalin day tamaray? Talaga saan ang mabalain? Nabatad adakkel a bayulasyon day ta. Ha? Mapan ko man kita, no anya ti ilakla ko da? Sige maray, mapan mo kitaan. Total, si kamo tinalaing ang siray. Ay umay kayo naggatang dito tirsi na may kanibanang. Ay, Maray. Saan ka nga aglamang dita po unti kayo? Umay ka. Kunak ano dinak nakita, Kapitan. Babalin ayamot. Ay, umay ka. Gumatang ka. Adamot tirsina, Kapitan. Apay nga umayak pa'y gumatang dito'y tirsina yung ay. Ay, no di ka gumatang. Di ka ikan iti barangay clearance mo. Oh. Anya ngay mo day tapang butang mo. Siyak ti kapitan. Siyak ti rumbang masurot. Oh. Sige man langan. Gumatang akaw. Nakita mo't, Mare. Nagadaw ti aggatang dito'y tersena. Wan nga raw, Maray. Sika ngay, Mare. Ada ka di gumatang ijay tersena. Manmano nga raw, Maray. Ay na, dito'y tersena, nagadaw. Ay nasaan na kun apa-apalan. Anya ayati gatangam. Tangay binot-butang nak ni Kapitan. Gumatang nga mga raw iti assign. Ay katuwan Maray. 2 pesos lang nga assign. Ay, unay kamutan marituyang. Awan ti 2 nga asin itan. Ay, pudno gayam di madamdamag kaw. Anangin at hilakaw. Ang makita mat. Uray nangina. Taadulat tati umay gumatag. Asin lang ti ginatang mau. Napilitan nakla ang agimatang Maray. Impagpagapuklakin ni Kapitan. Kunakon ka. Talaga apilitin na ka ni Kapitan na gumatang. Una, angam sa nabalay, tailakok mo ilaang da ito ginatang ko nga assign. Ilakong matlaang. Una, tapno makaganan siya akmal. Inteng, adumanan tinaglakwan ta. Apay ngay nga raw. Di na mo palubusan nga agbilang iti naglakwam. Gapo, taamok analaing ka nga agkupit. Naa! Iso apumanaw ka dito isang wanak. Bay anak lang amang bilang itinaglakwan. Ay, saan ko akasapulan? Titulong mo. Kapitan, kasanumot nga iti panaglakok, ta inagaw yung maten amin dagiti customer ka. Ay, awan basol mi dita. Ay na, makitkita ka nga iguyod mo dagiti tattao, tapno gumatang da di tatirsina yaw. Nya ngay garon. Kasta tiag negosyo. Sapay agtutulad kayo mat itilakaw. Ay, saan da ka atinulad? Isu di ka man agpapabasol, kagawan. Kasanaw anapasamak ti kasta. Uray siyak nga rodmaray, mas daawak matlaang. Isumot lagayam nga awanan ti umay aggatang ije tersenak. Tay makardan iti tersena ni Marituyang. Nakalinyada pa'y kunamkit di Anya ngay nga tati makagapaw, amasapol nga agpila da. Kaya't mo amapan kitaan. Ay, ibaganan tumanen amapantasi si imen dagiti lako na. Saan tangamin nga agpadlaw Alay, umay kayon gumatang itilakaw. Umay kayon. Sakpay man itong muna alakwam na natuyaw. Nanya tigatang maya. Day taman lakom nga asain. Ay won. Bestseller day takay. Mano akilaw tigatangam. Nakita kayo adwa? Nakita na takan o marikwanang. Lumabas kami laang dito tersina. Agrason kayo pa ilang. Kaaramid kumulaang dayta. Agin lalabas. Umay milaang mo't kitaan no anya dagiti lakom. Wen, taapay nga may dagiti customer mi ka. Inmay dito tersenam. Dayta ti kayat yo amaamuan. Basahin nyo nga min dayta insurat ko dita sangwanan. Daytoy,
Asin, anasamit. Kuna na maut. Kaya't yumot aramanan day talako kukumaray. Alay, gumatang kayo na. Nasamit nga asin? Un nga ron, Maray. Kaslama di adenggan. Agla ko aktupay itinaapgad nga asukar. Na, ay, anyan dagita asumsumrek iti panunot mo, Marituyang. Saan sa mo tin anormal, Maray? Ay, sapay lakuma, tamakadlaw ni Pari Badong. Tuyeng! Oh, saan ka man at tumanuyang dita? Partakam ki diti agaramid itinaapgad nga asukar. Ay, makadlawa ko na. San samitin na normal da ito yung aramidem Apay asaan anormal nga ibagbagan? Agtal na ka man dita. Balbaliktad mong tilubong Naapgad, aramidem na sa med. Hindi na sa mate. Aramidem anapgad. Mayat tupay. Anya kumangay ti pagmadyan na. Ay, isardang mo da ito yung akalukwan. Dandanitan bumak ng badong. Itapay, ngay sardin ka. Ay, uray saan ta na bumaknang. No kasta, saan nakakayat at tulungan? Sana kasapulan ti kalukwan iti negosyo Tuyeng. Kita man ni kumari makwanan. Agbaba aklatan ang aglaklakaw. Wen ata na saya gam ti estilo na iti panaglakaw. Saan naalalaw kan iti kalukwan ti komersyo na. Iso kita man. Aglaklako pa lang, aging gaita. Ay, wunan niya. Daytan sa ti sikreto ni Marikwanang. No apay nga aging gaita kat agtultuloy lata ti negosyo na. Wain ba daw hustaw ti kinunam? Ay nanatoyang, saan narumbang alukwam dagiti kabaranggayam? Aramidam ti may parbang, tapno agtultuloy lat na ti negosyo. Ala sigay! Didan, tanagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon, Voichi Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apiras kamo lang nga apiras di tamare. Kasanaw, nagado ti kutok. Awan mo't ngamin mangkuto kanyak. Ay, saan asyak tadyak makita, mare? Isungarod nga anong saklatan ti agap apiras. Nungay matinag dito'y tagilakom at tinapay day takutom. Ay kat malas ajay makaala. Na, anya mo ngamin day tan, mare? Bakbakatan ka akinuto. Pulimin sa maray. Na, kahit sa dinungay nga tati papanan ni Marituyang. Ako dungda. Mapansamanan makitsenda. Kaano lang idinapan nakitsenda Idi lang matkalman anapan na kitsinda. Nagkuyog kami pay. Adun sa ti kwarta na ita. Inaldaw maten amapan makitsenda. Wen nga rod maray, adun sa ti kwartada. Nanatuyang, italim mamag day tabuk mo. Nagsagit day ti rupa ka masapsaplitan. Basol mo apeng ngamin adito'y likodam tinangipaluganam kanya. Kay, at dangarod kargak mait. Imbag sika ata makakapit ka. Sa nabalay ta inton agawida. Saan ton asumaplit na ito'y buokaw. Hindi kami nagpapukais. Mapanak ang papintas kwaraw. Inton agawida, nakasilsilang taon to'y straight kan kagurguram abuokaw. Ne,
kwartan sa day tabilbilangam. Ay, pagbayad iti kuryente. Addan jay honorarium yo. Naata agisem-isem. Alangan mo't asa anak ang naragsak kat addan kwartata. Intay. Ay, eksakto la pagbayad iti kuryente. Na, awan lat barianan. Ay, na eksakto nga rod. Inkanto agbayad Ay ka, pletik ngay nga rod. Eh, libre to. No, ti tricycle ni Kwaraw, ti pagluganam. Eh, jay pagmeriendak ngay. Ay, apay, agmerienda ka pa lang. Siyempre mabisinak ang makipila. Ay, na ano sa mon? Mangan kantaw, dito ibalay. Na, awan lat surok na matan. Yung kagbayad itong bigat. Narigat no maputdan ta iti kuryente. Apay, mangrekop kan maray. Na, Marituyang. Apay, nagapwam, narabyan ka ba? Ay, kita umot aday tibuok ko maray. Ha? Nay, saanin akulot? Bagay kumalaan. Straight na straight, maray. Inton bigat. Inton mainitan. Nagsilong to day tibukaw. Ay, makapaapal ka. Ay, gayam. Binirok na ka din ni Badong ka, maray. Saan maut? Maragsakan aday jay, no makita naktanay. Pimenta sa kaun. Ay, pimintas kaya. Mingmingan nak ngamin na. Ay, nasipngat maray. Rumabi ingaminan. Sa nabalay, inton bigat nakto na mingmingan. Sa paek to, ti umay dito'y tersenam. Tapno? Umay ko ipasikat dito'y na-strike abukaw. Na, Nagpintasin ni Tuyang ka. Kasla nagsoblay di kinabalasang na ay. Kunak no piminta sa klaim. Imubingak pa'y gayam. Kasla kala sweet 16 Tuyang. Kita umanlaeng anya. Nagbalinak pa'y gayam a minor di daday. Pa-street mo mo't kumaadag itinagado ako retreat mo. Bay amun ta kuritrit tapi mintasak mo't. Nuadan to ti pagpa-street iti ko retreat. Mapan kanto adagos ag pa-street wine. Ay kitwan siyak to ti umuna a customer da ba daong. Naglamuyo tin abo ako. Aw, di mo apro-aprosan. Tapay asaan? Agpurpaur. Ay, dakis gayan. Wen, ang mga nuaguro tupay, sayang jay ribo-ribo nga imbayad kaw. Iso adi mo sagsagidan. Marikwanang! Adda akawn! Umay kan mang lukat! Marikwanang! Na, ay maray, umay ka gumatag? Saan maray? Umay ko laang ipasikat kini Marikwanang day tibukaw. Ay, Aywan, nagpintasan day tabuok mo? straight ko naman. Ay, napan kagayam nagpa-street iti buok mo idi kalman, idi nagudong ka. Wen maray. Ay, manungay timbayad mo iti dayta. Ay, nangina. Nay, aday ka, nariingan ni Marikwanang luklukatan ng titersena na. Ay, sigurado maray. Apalan na apermay day to'y bukaw. Charan! Marikwanang! Oh, kita umon day to'y buok ko ako nak idikalman. Ngay pasikat ko kanta. Ay na, bagay na atalagaan niya, Marikwanang. Ay, pinapintas na ni Kumari Taatoyang. Ay, kasla ka no artista. Nagkuna! Na. Asinot nagkunang agpaiso, Marituyang? Ni badong kaw. Maribanang, kita man ni Kumari Tatoyang, nupimintas nga agpaisaw. Maray, dakas ti agulbaud. Ibagam ti pundaw, maray. Ay, sa anak lang nga asumungsong bat, tapno awan ti gumura. Saan mo nga ipapilit a pimintas ka, Marituyang? Ta saan ka pimintas? Anya? Kinapudno na, imbalas ka. O mapal ka lang ngamin kag. Iso ang makaungat ka. No siyak, sa anak nga umapal, Maray.
Talaga mo't asaan ka managapal, maribanang. Mapanak man mo't ijay ili. Apay, kalat ang nagdesisyon ka ngagpailay, maribanag. Kuna ni uncle mo, ano siyak taglugan dito'y tricycle mo, libre ka no? Niyang kalinteng, libre. Uray si ka, libre man. Ay katwin Ala, itulod na kun ijay ili, tama pa nakagbayad iti kuryente. Ay, malugi ak manay. Nagkuna malugi ka, nagado a pasaheros mo. Sa bagay mo't kiti Ala, itulod na kon, tani, deadline ita ti pa nagbabayad iti kuryente. Ay, naragsak ka ita, paray. Ape anak ko namday ta paray. Agsagsagawisiw ka pa'y. Pimintas gaya mo ni tuyang ko paray. Ah, pimintas? Uwan paray, kasla artistansi ka. Apay ngay. Anya ngay mati inaramid na? Ay, kay nagpapintas mo ta. Mabutang ngamin nga isukat ko kay. Anya? Isukat mo pa'y laang mat? Kit mo na, nagbakit gaya man. Hangam itata nagpa-street itibok na. Ay nainlabak man ng kingkwa na paray. Ay, imbag taadda kwartayo apag pa-street na itibuok. Ay, kitang dan namut anapan nakigapgapas. Paray, malah paray, agawin na kaon. Ay. Tamapan ko ilutuan ni tuyang kaw. Ay, si kapay tagluto. Ay, kitwon, paray. Jak kayat ngay so taglutaw. Tamangan no agkulop man ang buok na. Kapitan, nakitam ka day dagiti umay agputa diti kuryente. Ay, sus, delikado dagiti saan nga agbaybayad iti kuryente. Ay sigurado asa anak maputdan. Ay, uray da kami napan mo nagbayad ni banang iti kuryente mi. Ay nasaya at nukasta. Ay, jak ipalubos maputdan kami iti kuryente. Ay nagrigat no nasipngat ti balay iti rabieg. Una, kanya kun mabuya ti buksing. Oh. Nakaluto ka gaya man ba daw? Wine, agtugaw ka laing tuyang. Narigatay no agkulop day tabok mau. Sayang, di pinagbayad mau. Ay, wun ba daw? Siyak amin ay, agtrabaho dito'y balay. Naggagatan ni Badong ka? Kalpasan namangan ka. Siyak taginaw. Ay, nagmayatan ti kastoy abiyag. Inkantulat tagbuyan, ititibay. Una, ay inton bigat ngay. Anya teramida. Si man, agkuya ka oy, wano agida ka nga agmalmalam. Mapanaklangan makiistorya kadagiti ko kumaray. Ijay tersina ni Marikwanang. Una, ijay mo't ti ayuyang may ngagkukumaray. Madalat taking katuyang, no isuday tati kayat mau nga aramiday. Di antim day ta akwaraw. Madlaw ko ti arimpadik na kay. Antan ngantay, antan naglutaw. Ay, talaga nga dan. Inteng, adakon. Amok Anyat napasamakin ka? Ha? Sa bali mo tibok ni Antibanang. Ay ka, tinulad kumataan ni kumarik atuyang. Ay, wine, kastamot lang tibok ni Nana Tuyang ang kail. Ha? Ay. Ay. Apay nga'y anak ka nga kamutladitan, Inteng. Napinta sa kadila una yan. Ay, unan tay, pimintas ka. Mas napimpintas ka ngam ni Nana Tuyang. Anya ti makunam, Inteng. Kwaraw, pag silawang man dagiti bumbilya, makita ka nala ang tirupan ni Antim, no? Adda nagbaliwan na. Ay, katwa na. Na. Pag silawang, Pagsilsilawak, mate. Apay na, awan mo't agsilaw. Ay. Ang damat silaw di tabalay datata ba daw? Apay na, ano nga? Saus, naputdan kayon sa matiti kuryente ang kail. Naputdan nga. Kasano mapasamak day ta, kano nagbayad ni Antim? Malagip ko di ko na mapanagpapintas. Ay, nagbayad ka ba nang? Nakarikap di pagbayadan. Nakarikap? Apay halidi? Siguro Oh. Iso asaan akong nagbayad. Ay, nagpa-street aklangan iti buok ko. Sas. Ay, bagay ko kadimot laag. Kasano ang makita katawan silaw?
Laslay ta ko nang kail. Na, Winaw, jay, di gaslangan na silaw yung tipagsilaw tayo. ay, jak kayak ti digas. Nakapilpili ka, mate. Ngumisit ti abot ti agong ko. Makaungungat samot ni Marikwana ang maray. Win nga rod. Apay ngay anak ako silap, mate. Apay maray, anya ti basol mikan ka. Damagan nyo pailaan. Ay, awan mo't malagip ko abasol ko. Uray siyak mag... Nagkunakada kayaw ngagpa-street kayo, iti buak. Na, Ha? Dahil day katibasol basol na. na. Ha? Baka basulan mi gayam, nagpapintas ka ma. Ay, kasano nga men, Marituyang. Nila ang mat kumarita akwa ng tisaan ang nagpa-street. Iti buok na. Ay, wan anya. Ay, Marikwanang, ingkamutin agpapintas. Win nagadumot ti kwartam. Iso nga ingkan. Ay, sayang ti kwartak. Ay, kat kukwam nga rodan. At ti umapapal ka na kami. An-anwam ngay, day ta kwarta maray, no saan mo agastusan iti pagpapintas mau. Win nga rod Marikwanang. Ingkakit din. Tada kami kan ni Marituyang timang bantay dito itersinam. Unan niya. Hay, ingkan maray. Tapno saan ka nga inaldaw nga agap apiras dito itersinam. Apay, maday. Ay, maday. Asino nga'y matimayat agumatang no agap apiras abaak ti aglako. Warog, agpaili ka. Wain kagawad. May salangin na pasayros ti ururayat. Intayaw. Hintayaw? Ay, kat aglugan ka na. Ingka siguro agatang itilako man niya. Mapanak man mo tagpapintas. Ay, tuladam di antibanang kananatuyang. Mas napinpintas pa'y Sige, itulod ka ni di ayan ti pagpapintasan niyaw. Street nga agpay suday ta buok mau, ngam awang kurintita. Ay, uray tapimintasak mo. Apay, ada reklamaw? Kasano ang makareklamo ak? Ket adamat igem mo di talikod am abalunat. Nasaya at taamaw. He, tugot-tugot mo da ita. Di nakto pa impaparlor ide. Agungot kakit di itan. Ay sa anak nga agungot, kunak nga ron. Maragsa ka na, tapimintas ka. Di ura awang kuryente ta dito'y balay. Agpapada tayon iti buok, kukumaray. Agpapada tayo, apimintas. Ay, imbaglakit din ta saan tayo nga agkagarupa. Siyaklat ti kapintasan kada tayo at alaw. Ay, Nagkunakan kasi ka ti kapintasan. siyak! Ay, kunak man no siyak ti kapintasan. Nagkunak siya ti kapintasan. Ayawan man paabak kada tayon. Mala, amin tayaw pimintas. Tapno awan lugay. Awan dakas na, nagpapintas kayo. Ngam di yu liplipatan, ti responsibilidad yo iti pagtangan nyo. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marituyang, adda ka di madmadlaw mo kan ni kumarita akwanan. Awan mo, anya ko ma. Ket no pumimpintas.
Kitaam ngamin Oh. Pinadas ko mat at nag-make-up baset. Oh. Kitaam marituyang. Bagay na ti make up na. Saan man? Katno bagay na. Imubing tirupa na. Kano nangina da ito'y make-up a ginatang ko iji palingkay. Inton maminsan marikwanang puspus kulam day ta lipstick mo. Ay, ikasta aya. Wen maray, takitaam, mas umubing kapay. Ay, baya maray ta kanayunak nga ag-make-up. Ay, anyat orasan? Alas 11 na. Ay, panagluluto manan. Anyaman nga tanaya ti mailuto asidaan. Ha? Oray siya. Day tamo ti problema. Adala ko karni ditoy, no kayat siyaw ti gumatang. Ay, mare, kasano nga kat awan pa'y matjay honorarium yo kada inteng. Marikwanang, mabalin nga utangak pa'y laang. Ay, katuin amaray. Mano akilaw ti utangag. Mabalin ti may sakit kagudwa akilo, mare. Ay, katuin amaray. Basta sika. Marikwanang. Mabalin ka di nga umutangak mo. Ay, sana mabalay. Na, makaunget ka pa'y. Idinto ta nakaisam ka mong ba't kani maribanang ako na manu akilaw. Mare, mabalin anayunak pa'y jaot utangak. Anya ayati inayon mo, maray. Ay, wanlat ta. Ibagamlaang. Ay, kapih ken asukar kuma. Ay, katuan amaray. Nayunam pa yan, ititinapay. Ay, siya ngay mo, maray. Ay, saan ka? Kaya tapautangan. Kontrabida ka itibiyag kaw. Kasta ti ugali ti baang! Ay, inutang mo amin dagita ka ni kagawad ko anang. Katuan. Natumpungam ti mayat nga aldaw na. Amo kon ti sekreto na. No kasano ti umutang ijay tersena na. Anya ngay day ta sikreto antay. Ibagam mamot kanyak. Ay, uwan nga agpaisaw. Ibagam ka ni Kwarog, ta adan sa plano na nga umutang. Unang kail. Di nakmat ngamin ikan iti paglud kaw. Ay, jak ibagbaga jay sekreto. Ibagam mo na antay. Jak ngarod kayat. Siyaklaang ti makaam mo iti day jay sekreto. Jak tupay kayat nga ibaga ka ni uncle mo. Ay, yarasaas mo kanyak. Kalpasan na, yarasaas mo mo't ka ni Kwarog. Ay, saanan? Ay, kasta talaga. Kasanuak ngay nga ro da makautang kini kagawad ko na. Ngaray taluluto masidain ta. Dinengdeng amarunggay. Nay, kunak man no karnay. Karni kuma, ano pinautangan nak ni Marikwanang? Apay, di nakapinautangan na ya. Mas dawa nga raw. Pinautangan namot ad agos ni Maribanang. Idi siya ti umutang nagmisuot kita. Nay, madinsa. Talaga maday. Unfair ti kasjeng inaramid ni Marikwanang. Apay nga, apil-pilyon na ti papautangan na. Nagmadingar ti ugali na. Ay, yun na yan nga. Marunggay man na, inti sidain ta. Makauma! Humayak man ni nag-duty. Nay, napayan na kami suot ka kagawad. Jak kumakaya ti umay ag-duty. Agsakit ka nung nga, medyo kadua ka kagawad. Bigbigatan na kami suot ka. Apay aya, madingarog tirik na nga umay ag-duty. Dakas ka no tinakami suot abigbigat. Amok, masapul aya nga ibagam. At pumangit ka no nakami suot ka kagawad. Ay, di mo man pirgyon ti aldaw ko, si kakwarog. Ibagbagak lang matipod now. Dan to masapul mo kanyak, Apay ngay ta makaungit ka mo tinadagos kagawad. Asino ko mati sana makaungat kan ka? Ibagbagak lang, ba't nga ada pumangit ka? Ay, sige, ulit-ulitam nga ibagbagaday ta. Tad-ada akagura ka. Saan ka kasarsarita? Kang, gimura kanyak ni kagawad ko anang. Apay nga. Inangaw ko lang, matasan nga agmismisuot at ada pumangit. Nakaungat kat kanya kaon.
Ada magayam rason na agumurakan ka. Saan nagaya makayat ti mangaw iti kasjay? Ay ibagam ngamin anapintas Apay ngamin nga ibagam apo mang pangit di guraan na kaan. Ay, unang niya. Apay nga, jak nalagip dahita. Kasta dagiti babae. Kitam niyan time. Tunggal ibagak apo mimpintas kat gumagayt. Ay, tistingan taman nga raw, tangkail. Ay ako rin kataayabak niyan time. Banang! Apay aya! Amom na bambanog na tao. Hay, agayab kamanan. Aday bagak! Anya day ta aya. Ay, saan latangag ko pasti kinalapsat ni Antim Kwarog? Uy nga raw, kasulasan na bumakbakit ni Antay. Ay, kit mo sa anak pa'y anagdigaws. Kasla sweet 16 lata ni Antim Kwarog. Sweet 16? Nagubing matandaytan. Uwan ko ng latan. Ay, wala niya. Talaga makapaubing tinagagat nga asawa. Ay, nangag mo banang. Ay, banang dungaw. Mabalin nga timpla ka iti kape. Ay katwen day talaga yam. Ay, naynayo nam ti asukar na Wen, no kayat mo, adapay pasurot na at tinapay. Ay! Bayat na! Ay, ingkangaran ag timplahan. Wen. Makitam ko raw. Kasjay gayam ti sikrito na. Iso ti sikreto ni Antim. No apay a pinautangan ni kagawad ko nang. Ay, amok itan ti aramida, tapno makautang akman. Sa dino ti papanam ko araw. Ay, di tatirasina ni kagawad ko anang. Kasla kasig siguro magmag na. Kay, sigurado agay mapautangan nakita ni kagawad ko anang. Ahaw, yakpat yan. Di nanto pa pinautangan ni tuyang ko ako mari na. Sigan to laki day. Saan ngamin nga amo ni nanatuyang ti sikritaw, tapno makautang. Anya sikreto nga ibagbagam. Di mo matgay, mama. Jak ibagbagakin ka. Ibagam mo ito na. Tapno makautang akmay. Kagawad ko anang. Adda ka manin amay sa kontrabida iti biyag kaw. Ay, naimbag amalamaw kagawad siksay. Apay, isik sila ngaya. Ha? Ay, adapay ay inayon mau tataba daw. Amom ko araw, malaksid tasiksi ni Mari ko anang. Napintas pa'y. Bagay na pa'y ti atidog abuok na. Na, inununa anak mo itong tataba daw. Dahil ta kumapay ti may isang ibagak. Di dakman ang angawan. Ay, saan kami nga gang angaw maray? Maibagay unay king ka. Dahil ta nalabaga a blouse mau. Pimo daw ni kagawad iti blouse na niya tataba daw. Ay, wany. Talaga pimo daw. Sana pinartneran iti yelo apalda. Ay na, bagbagay na talaga ko araw. Tansamot nga min mang papapintas kini kagawad ko anang. Awan pa'y matkit day. Ang pumudpo daw ka maray. Ay, wine. Anya tiluson mo kagawad. Bagay kan ka. Ay, saan alusyon day ta? Korsing day ta. Di ka man maray. Uray kinursing ka. Bagay mo lata. Pinapintas yuman ang ti aldaw kaun. Thank you kada kayo anya tigatangan yaw. Ay, umutak lang kumaitilaw kagawad. Ay kat isurat mo na aji number mo. Taaludan ka na dagaw. Ayaw. Siya ngay mo't maray. Ay na, nakapintas ka. Mabali na magkaditi umutang. Mabalin lata. Sige, ibagam tayo lista. Ay na, nagmayaday. Pundo dyan, bagam ko araw. Isumot later aramidan ni Kwarog ang di umawawag iti silpon na. Bayamon taadda nga rudload pagtawag na. Apa idikam iti kwarta? Saan ba? Saan man ang may baon? Ay, awanon, inteng. Basta adaludjay ka anakam, saan mo apulos ang maibaon? Apa napansa mo imutang ka ni kagawad ko anang itilod na. Pinautangan ni Marikwanang. Tuyang, ayan now. Day, apay aya. Na, anya day ta nakasupot nga awit mau. Naggrocery ak, ijitersina ni Mari Kwanang. Mala, yung kaglutan. Na, kasano ang naggrocery ka kat awan mo't kwartam. Ay, kit imutang ak Na,
Pinautangan na ka, iti kastoy ka daw. At da sekreto na to yan. No kasano ang makautang kini Marikwana. Ay, mabisi na ko. Uray siya kang kain. Mabisinak matain. Kapay nga di mo agluto ni Antimon. Di namit mapanpasukanin di kusina. Ay, Banang! Banang dungo! Ha! Ha? Agtal na ka man dita. Yay. Malin sa tial daw ni Andi ang kain. Sus, siya kung tumasidikin ko na no kasta. Banang dungo. Di nakawag-awagan iti dungaw. Pa nakaungungot ka ita. Uray na ungot ka. Ta napintas ka lata. Di na kun mauto iti kasta nga style mo inteng. Isong agtal na ka. Ay, napintas ka kunakmit. Iso mapan ka kumagluto. Tanay, mabisin kami ni Kwaraw. Ay, di nak maibaon-baon. Uray ibagak napintas ka? Uray! Anak kapimpintas ka? Uray anyat ibagbagam. Kapipintasan aba ng iti sa nga lubungan. Ha! Di ka matan tumakdar ang aglutaw. Ay, kasano day tuyan ngay? Awan ti mailuto. Tajay honorarium mo. Imbulsam amin. Ha! Ay, uwan kaya man niya. Ay, sumlaan na kami suot ka. Uray ibagak napintas ka? Uray anyat ibagbagam. No awan yawat mo akwarta. Wun, nawata ka. Itad ko man laamin kan. Tapno saan ka nga agmiso-misuot dita? Kita ko raw. Hey, ang kahil. Napanmat nagluto ni Antay. Agkangkantan sabay. Kaiwan, timsong mi pay. Kilata nagbalin na naragsak ni Auntie Imbaga man siguro na napintas. Ay kwa. Secret. Ala, umay kayon. Ay! Gantayon. Sus. Nagbita nakaluto ni Antay. Utumatay. Di mo kunaan nga umay kamot umutang. Ay, katwan kasmat kan kamaray. Ay, Jack Lamon, no kaya't nakaapautangan ni Marikwanang. Ay, kitaan ta Ay, Ay, Marikwanang. di mo perdiyan ti aldaw ko, Marituyang. Kablaawak man iti good morning ti kumarik akagawad akas lakapintas ti artista. Sino ay ko mga artista? Sino nga min nga artista itayan? Ay, anya kalakit din aya. Ni Sharon Cunita. Agpanunot ka pailaan. Ay kunak man no ni Vilma Santos. Nay, agpada nagitaan na pintas Ay, pagtipunem latan a Sharon Cunita ken Vilma Santos maray. Wina, may mayat no kasta. Umutang kayo anya. Ay, Why? kumamaray. Gaputan na ragsakak ita. O sige, pautangan kayaw. Ay, nagmayatan maray. Kasjay lagayam ti sekreto na. Wen, Marituyang, no nasaya at intay pa nagsasarita, agtalinaed lata ti kinaragsak tayo, no agtalinaed tinasayaat apa naglilinangan tayo. Ibagayo nga rudan ti utangan nyo, tapautangan kayaw. Ay, nanakwanang, nanatoyang, kenanabanang. Pagtalinaedin nyo, tinasaya at apanaglilin ng inyo. Itikas na, naragsaklat na tiingkay panagkukumare. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sabay asagot kada kayo, di MPBC.
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kamay, titing kay panagtingay.